Vraagpunt. Kiko e vraagpunt ta? Señor Presidente, dieskuater di augustus, no, mi ke hasi vraagpunt pa voorzitter kontestá mi promé ku mi yega na mi ronda di pregunta. Dieskuater di augustus nos a tabata tin un reunion públiko ku Minister Ben White nan over di basisverzekering. Awor ku nos a tratando e lei di reparashon ku gobièrnu a manda, kiko ta bai pasa ku e reunion públiko ei? Mas un reunion. Anto nos ta bolbe papia over di lei di seguro médiko básiko? E dia ei ta tin pregunta ku a wòrdu hasi tokante di kiko ta bai pasa, esaki ta e lei ku nos ta bai trata. No tin tin un kambio si. Si, pero minister a kontestá nos a di ku e tin ku warda minister Jardin a atendé ku begroting promé ku e bin bèk. Nos tin lei di seguro médiko básiko. Nos ta bai a kontesta promé ku Jardin kaba ku begroting? Esei mi no por contesta bo ora aki di TPB. E tabata wardando advis di diferente organo cu mester a check e ley. E organo ey e tempo ey a bisa cu e ta atende esaki despues cu nan caba cu e begroting. Awor cu esaki ta cla, manera Parlamento a pidi, lo bin bek Parlamento directo. Nos a haya e ley, a putele pa Centrale Commissie atende awor aki. E reunion públiko ta ora di skòrs i tin ku reanudá e reunion ei despues. P'erei mi ta sigui ku e siguiente orador riba e lista ku ta meneer Schotte mes. Pues na palabra Parlamento Parlamentario señor Schotte. Danki señor presidente. No ku maya mi kontesta pasobra ta poko e bruashon ta grandi. E minister e dia pidi pa sòrsa reunion te ora begroting kaba di pasa i no juist e advisnan pasobra mi ta kere parlamento a hasi diferente pregunta to ta keda na responsabilidat di e minister pa kontesta riba e tema ku ta su responsabilidat ku den e kaso ku ta e ministerio di GMN. Anto mi ta haña hopi remarkabel ku ora ki nos tin e lei di reparashon anto Nos tin un reunion públiko di SOARS tambe, kaminda nos tabata pidi diferente aklarashon. E ta poko konfuso e manera ku kosnan ta bayendo. Pero pa nos bai riba e lei di basisverzekering, señor presidente, e lei di seguro médiko básiko aki a drenta na vigor riba un di februari 2003. Pero a resultá ku e lei aki tin diferente defisiensia. Awe nos ta trata un lei den Komishon Sentral pa koregí e defisiensianan aki, pero laga nos analisá, i ta esei ta lokual frakshon di MFK a hasi, analisá si en bèrdat e defisiensianan aki a keda eliminá. Promé nos mester referí, señor presidente, na e draft di un notitsi ku gobièrnu a laga traha a base di un moshon ku Staten a pasa 23 di yanüari 2013. Ke men, tin un notitsi ku gobièrnu a traha despues ku e moshon di 23 di yanüari 2013 a wòrdu presentá ku un mayoria sosteniendo esaki. Anto, ta importante pa nos haña kontesta riba e siguiente pregunta. Basá riba e lei manera ta awor aki, mi ke sa, frakshon di MFK ke sa, si e fondo ta solvabel n'e momentonan aki. Sin ningun reparashon. N'e momentonan aki, e lei ku tin vigente 19 luna largu for di 23 di yanüari 2013, sorry, 21 lu, 22 luna largu for di 23 di yanüari 2013, e fondo ta solvabel awor aki? Den e notisia ku mi tabata menshoná aworati tin ku a wòrdu skibí, mi no por tuma nota ken a skibí e, señor presidente. E notisia aki ku gobièrnu a traha, mi nos ke sa ken a skibi e notisia aki. Nos ke mas informashon over di e notisia aki. Punto di salida di seguro básiko ta, unu, prinsipio di solidaridat. Dos, seguro médiko básiko ta un lei pa un tempu kòrtiku, pasobra entrante 1 di yanüari 2016 lo bini ku AZV, Algemene Ziekteverzekering. Pero promé ku tur kos, na mi puntra lo siguiente, Gobièrnu òf si gobièrnu a instalá un komishon pa a studia e materia aki? I si e kambio di lei aki awor aki a bini a base di un komishon. Pasobra nos tin ku evitá ku atrobe despues tin ku bin atrobe un reparatiewetgeving. Ke men, si tin un komishon, mi ke sa kon e komishon aki ta konformá. Anto mi ke sa tambe si SVB tabata forma parti di e komishon aki. Anto si no tin un komishon, señor presidente, mi ke sa ken a prepará e ontwerp di e reparatiewetgeving ku tin nos dilanti na e momentonan aki. Señor Presidente, prinsipio di solidaridat ta enserá ku esnan ku skouder hanchu por paga p'esnan ku no tin òf p'esnan ku tin tiki na entrada. Esaki ta en prinsipio masha bon mes. Pero mester evitá si ku e ta bira un prinsipio ku ta ser eksageradamente usá den tur lei di belasting. Pasobra den tur lei di belasting m'a bin ta tende ku hende di skouder hanchu. Den notisia di 23 di yanüari 2013 ta pará ku solidaridat ta eenrichtingsverkeer. Sakrifisio ta ser pidí solamente di esnan ku por paga. Den kaso di pagamentu di impuesto riba entrada, pagamentu di onroerende zaakbelasting, Lei di Labishán, AVBZ, i mas, ta usa e mesun prinsipio di solidaridat. Awor tambe e seguro médiko básiko ta usa e prinsipio aki. Pregunta, Gobièrnu ta usa e terminologia skouder anchu, pero gobièrnu nunka a determiná sientífikamente ta ken tin skouder anchu den e komunidat aki. Gobièrnu ta konsiente si sigui bati riba e skoudernan anchu, nan ta bira smal? Gobièrnu a determiná a base di tur belasting i otro heffingnan, manera AOV, AVBZ, seguro básiko, kua ta efekto riba entrada di por ehèmpel un hende ku entrada di 100.000 i 150.000 florin? Pregunta. Gobièrnu sa ku ora un suidadano mester paga yen di kos manera belasting i otro kosnan ku gobièrnu ta imponé riba dje, ku outomátikamente lo drenta e fenómeno di negatieve Belastingcompensatie, ku otro palabra, suidadanonan ta buska otro manera pa sobrebibí. Algu similar ta pasa ku esun ku tin un entrada di 12.000 florin òf ménos. Pero si e surpasá esaki i gana 12.000 florin ku un, 12.001 florin, anterior e lo mester paga un prima di 1440 florin na prima. Komo ku gobièrnu ta realisá ku un persona asina lo no tin un estímulo pa bai traha, e lo apliká e negatieve belastingcompensatie di no bai traha òf juist, señor presidente, bai traha zwart. Klaru tòg, un ta kumbiní bula drenta den un grens nobo pasobra ta bai paga un prima kompletamente otro. Ta hustamente p'esei gobièrnu bin ku un gliding scale. Un remarke hopi interesante den e notisi ta ku den e prinsipio di solidaridat tin enserá ku banda di kobra prima tin kostenbeheersing. Ku otro palabra esnan ku no ta paga pero ku si ta hasi uso di nos kuido di salubridat tambe mester duna un kontribushon dor di yuda limitá i baha gastu. Dus, biba salú, usa ménos remedi, etc. Kiko gobièrnu ta hasiendo riba e tereno aki? Echo ta ku diferente ekspertonan tantu lokal komo estranhero a indiká ku na Kòrsou tin e fenómeno di obesidat. Ta probá ku obesidat ta un peliger pa salú di hende i e ta kousa gastunan hopi altu den salubridat. Un di nos ekspertonan ku ta Izzy Gerstenbluth ku a trese e kos aki dilanti hopi bia, Gobièrnu nunka no a laga hasi un investigashon ta kuantu hende ta sufri di obesidat. Kiko ta e motibu di tantu obesidat na Kòrsou? Anto e gastunan di salubridat rondó di esaki i kiko mester hasi realmente? Den konteksto di gastunan tambe mi kier a trese lo siguiente dilanti. Den e seguro médiko básiko a kue tur hende hinka den ku esepshon di esnan nombrá den artíkulo 2.1. Hopi di e personanan ei tabata hendenan ku tabata tin un tewerkstellingsvergunning i verblijfsvergunning i tabata tin un seguro serka kompanianan privá. Awor aki tur ta kai den seguro médiko básiko i hopi no tin un entrada pa paga prima. Konsekuensha ta ku esaki ta kousa défisit den e fondo di seguro médiko básiko. Den Memorie van Toelichting, señor presidente, página 4, gobièrnu ta referí na esakinan. Awor, gobièrnu ta referí nan na personanan ku ta kai bou di LV-toelating en uitzetting. Gobièrnu ta bisa, Deze dienen namelijk een particuliere verzekering tegen ziektekosten te hebben om in aanmerking te komen voor een vergunning tot verblijf of tijdelijk verblijf. E splikashon riba página 28 tambe ta indiká, señor presidente, ku over esaki. Dor ku pèrmit di estadia ta ser renobá tur aña, esaki ta enserá ku esnan aktualmente ta kai bou di e seguro médiko básiko. Awor, ora nan bai renobá nan pèrmit di estadia, nan ta switch di seguro médiko básiko pa un seguro partikular? Pregunta. Gobièrnu ta bisa den splikashon riba página 28 ku e lei di emigrashon ta obligá esnan ku kier un pèrmit di estadia pa sera un seguro kontra di enfermedat promé ku nan haña nan pèrmit. Ta kua artíkulo ta bisa esaki? Nos ke sa. Pregunta. Si e artíkulo ei tabata eksistí kaba, anto ta kon por splika ku e personanan aki ta kai bou di e seguro médiko básiko? Pregunta. Remarkabel tambe ta ku gobièrnu no ta skibi spesífikamente ku tur e personanan konserní ku awor ta kai bou di seguro médiko básiko lo bai pa seguro partikular. Gobièrnu por bisa klaramente si ta solamente esnan nobo lo bai kai bou di seguro partikular òf ta tur ku tin mester di pèrmit di estadia tantu nobo komo esnan ku ya te kaba lo kai bou di e seguro partikular. Pregunta. Kuantu esei lo nifiká na pèrdida di entrada di prima i lo skapa e fondo di seguro médiko básiko na gastu pa aña? Pregunta. Señor Presidente, un asuntu ku algun ta kualifiká komo optisch bedrog ta lo siguiente, Den lei ta ku nos ta den lei ku ta trahando riba dje ta paga, e trahadó ta paga 3% na prima i e doño di trabou ta paga 9% p'e prima p'e trahadó. Gobièrnu ta konsiente ku lógikamente doño di trabou ta hinka e 9% den su preisnan ku konsekuensha ku t'e konsumidó ta paga e prima tòg? Señor Presidente, nos tin un kos skeef den nos ekonomia, ku nos ta pretendé ku e werknemer ku e werkgever ta repartí un prima ku nan ta paga, pero nan ta lubidá ku e komersiante si ta hinka su gastu ku e tin pa ku, den e kaso ku e 9% pa e trahadó, e tin kende su preis. Keme na final di dia t'e kumpradó ku t'e mesun trahadó ta paga e optisch bedrog aki. E koki ta un optisch bedrog ku nos tin ka den lei aki. Anto nos tin un gobièrnu aktual ku ta pretendé ku nos ta papiando awe di un reparashon di lei realmente ku ta bai tin un influensha positivo den nos ekonomia. Esaki no ta bèrdat. Pasobra e lei aki ta un lei di medidanan di belasting pasá den un lei sosial. Ke men mi ke sa ki konsekuensha ta bai tin siendo ku e konsumidó ta esun ku ta bai paga e prima tòg. Gobièrnu a hasi un investigashon ki konsekuensha esaki tin pa nos ekonomia? Pregunta. Gobièrnu a kompará empresanan ku tabata tin un seguro di enfermedat pa su trahadó, sea via SVB òf kompania di seguro, kuantu nan tabata paga i tene kuenta kiko nan ta paga i awor pakiko e peso real di seguro médiko básiko ta nifiká pa e komersio? Pregunta. Algu similar tambe ta pasando ku AOV. A subi AOV asina drástiko ku práktikamente lo ta mihó inkorporá e heffing di AOV den impuesto riba entrada. Atrobe, aki ta skoudernan hanchu mester paga mas. Djis pa ilustrá, señor presidente, kon a subi e premiegrens, lo siguiente, Na 2007 e tabata te na 49.745, na 2008 el a bira te na 72.000 florin, na 2012 el a bira te na 93.000 florin, awor na 2013 e ta te na 96.569, anto 1 di mart 2013 el a bira 100.000 florin. Anto pa kolmo esnan riba 100.000 florin ta paga un èkstra prosènt riba entrada ku ta surpasá 100.000 florin. Schouder ancho. Mesun kos ku e prima, tende kon el a subi. E tabata 9%, despues 12. Despues el a bira 14%, awor aki e ta 16%. Trahadó ta paga 7.5% i doño di trabou ta paga 9.5%. E último aki tin kar den su bida, den su preis, naturalmente, manera nos a splika awor antes, señor presidente. Anto ami ku bo ta paga e subida aki di tur manera, pasobra e tin kere den e preis di lokual ta wòrdu bendé den rèki di su negoshi. Ku rason dan. Pasobra tin manera di hala e entrada ei aden si no e kere den su benta. Ku rason riba di 6 di aprel 2013, dos fiskalista a skibi den Antilliaanse Dagblad ku AOV is een belasting geworden. Klaro, el a bira un belasting. Anto asina aki e gobièrnu aktual, anto señor presidente esaki ta otro un pregunta. Mi ke sa ken ta bai kontestá mi. Si ta minister Ben Whiteman ta bai kontestá mi o ta minister José Jardim ta bai manda kontesta na nòmber di Ben Whiteman. Mi ke sa esei. Anto na e kontesta nos ta bai ripará ta ken a kontestá nos. Ku e asina yamá prima nominal di 82 florin segun artíkulo 4 di Landsbesluit PB 2013-4 ta ser abolí, ta mas ku lógiko, señor Presidente. Por a mira adelantá ku e sistema ku hende mester bai ontvanger pa bai paga 82 florin pa algu ku e no ta komprendé, lo no bai traha. Nos a bisa, niun no kier a tende. Nos a vota kontra. Nos por a tende Landsonvanger bisa ku míles di hende no a paga 82 florin. A laga pone deurwaarder na mas ku 80.000 hende na kuminsamentu di aña 2014, si mi no ta erá. Pa pone deurwaarder bai kobra míles di hende ku no tabata paga, pero ku nos tabata sa ku no ta algu faktibel. Gobièrnu por bisa kuantu hende a keda sin paga i kuantu esaki a nifiká na sèn? Aunke ku gobièrnu splika un ke otro riba página 11 di memorie van toelichting, nos lo apresiá si gobièrnu por amplia riba e materia aki. Un asuntu hopi serio ta e echo ku gobièrnu práktikamente ta abusá di su poder di imponé riba siudadanonan. Ku esaki mi ke men, señor Presidente, ku gobièrnu determiná ku e prima di seguro médiko básiko no ta dedusibel i no ta aftrekbaar. Ku esaki gobièrnu sigui e mal ehèmpel ku minister di Finansa di tempunan ayá, aña 90, Harold Henriquez, a pone den lei ku dia a introdusí lei di Labizjan, AVBZ, e prima no ta aftrekbaar i no ta dedusibel pa impuesto riba entrada. Awor, ku e lei di seguro médiko básiko e prima tampoko no ta dedusibel, esei ta nifiká ku esaki ta un subida di belasting. Nos tin un gobièrnu ku ta usando aftrekposten, su eliminashon, komo un medida kontra pueblo di Kòrsou. Klaro, si e ta yena links via di seguro médiko básiko, e ta yena rechts via di inkomstenbelasting, pasobra ta kitando aftrekposten. Pakiko, señor Presidente? Pregunta, nos ke sa. Tur hende ku sa algu di belasting, sa ku punto di prinsipio di impuesto riba entrada ta draagkracht, forsa di karga. Tur lokual gobièrnu ta determiná i forsa e siudadano pa paga, manera e prima di seguro médiko básiko, ta baha e draagkracht di e siudadano. Pero tòg gobièrnu ta kobr'é riba un entrada ku no tin. E no tin entrada, señor Presidente. Bo ta kobr'é riba un bruto salaris ku no tin. Bo ta kobr'é un 10% di un prima. Anto bo ta bisa, no, m'a dun'é un alivio. El a bai 6,5%. No ta berdat. Bo ta kobrando un prima riba un entrada ku no tin. E no tin e draagkracht ei. Bo ta forsando un pueblo di paga algu ku no tin. Esaki ta un medida. Anto gobièrnu aki su eksperto ku ta sintá komo minister di Finansa sa esaki drommels goed. Anto koalishon tambe sa esaki. Paso si esei no ta sali for di lengte, e ta saliendo for di breedte. Anto gobièrnu ki ta kitando aftrekposten, ku na final di dia, bo sa kiko ta, señor Presidente, un minister di Finansa ku por bisti su karson, bin bisa pueblo ku tambe pasa un medida di belasting, anto ta siendo skondí den un lei sosial, dor di kita aftrekposten, ku na final ta bira mas ingreso na inkomstenbelasting. Kòki ta un farsa, señor Presidente. For di su entrada gobièrnu kita prima di seguro médiko básiko i e ta kobr'é belasting tòg riba su entrada bruto. Ma era bisa un ratu, señor Presidente. Esaki ta pugna ku e prinsipio di forsa di karga. E defensa ku gobièrnu bini kuné ta, si hasi prima di seguro médiko básiko dedusibel, lo nifiká ku gobièrnu lo haña ménos impuesto riba entrada. Klaro, pero bisti bo karson komo minister di Finansa, bin bisa ku bo ke pasa un medida di un belasting nobo. Anto stòp di hinka den un lei sosial, un medida kontra e pueblo, anto skond'é, pa e pueblo no ta analisá e leinan aki pa bin komprondé ku na final. Bo sa ki dia ta esaki, señor Presidente? Ora tin ku yena su IB di 2003, ku por sierto ta kanando lat riba tur horloge. No ta na òktober 2004, no tin ainda pueblo ku su inkomstenbelasting 2003 pagá. Ta masha pidimentu di fabor tin últimamente pa ken bo konosé pa por agilisá bo kos. No tin nada tambe ripará ku nan tin postonan ku nan no por trèk af mas. Esaki ta un prueba palpante ku gobièrnu ta usa su poder pa algu ku otro leinan a intenshoná i ku ta kai bou di détournement de pouvoir. Staten mester a mira e asuntu aki dia pa pasa lei? Sí, señor Presidente. Klaro ku nos mester a wet'é. Pero despues e legislador ta deskubrí fayo na lei. Bon, den kaso ku nos a deskubrí nan e mes dia komo frakshon di MFK. Koalishon a aseptá despues di pasa e lei robes, el a aseptá den un moshon ku e lei ta robes. Pero el a bin kambi'é despues di 19 luna. Awe nos a sintá dilanti e echo ku nos ke koregí fayonan, pero ta kanka e fayo ketu bai, kanka e medida kontra e pueblo. Anto mesun kos ta pasa ku gobièrnu ku awe nos ta tratando e reparatiewetgeving. P'esei mi kier a puntra gobièrnu ku e ta kompartí mi opinion ku e stipulashon den lei ku no tin mag di trèk af prima ta en pugna di e prinsipio di forsa di karga. Mi ken e kontesta? Gobièrnu por duna un kálkulo kuantu e echo ta ku no por trèk af e prima a kosta e komunidat na entrada èkstra di belasting pa gobièrnu? Lo no tabata mas korekto si gobièrnu pone prima dedusibel manera debe ser i buska otro manera pa e kompensashon fuera di e índole di impuesto riba entrada? Pero e minister no tin kurashi. E tin kurashi. E ta kana konta e pueblo kiko realmente ta siendo den e lei. E kos pió, e kos ta pió ku nos a pensa, señor presidente. Kuchi kuchi den e lei 22 luna pasá, na introdukshon di lei di seguro médiko básiko, e aftrekbaarheid di prima zòg, premiezorg, tambe ser di skrap riba un manera stikem stikem, den artíkulo 11.7. Señor presidente, m'a koe mi salaris lep. Te aki. Mi ta paga tur luna un premiezorg, 254 florin ku 28 sènt. Pero mi bo bai traha kèf mas. Paso nan sa kele kuchi kuchi. Mi di gana puntra ku e ámtenarnan, e sindikatonan di ámtenar i ámtenarnan ta konsiente ku e aktiva ámtenar ora lei di seguro médiko básiko pasa pa e ámtenar tambe, señor presidente, ku nan sa ku otro aña nan no por traha kaf mas e premiezorg. Bo san sa? Ate ta bin awor aki. Nan a bai firma konvenant? Warda bosan kurpa. Jardim a pasa bosan otro klestek den e lei di seguro médiko básiko. El a keda skondí. Sí, nos no a wet'é. Nos a ripar'é. En todo kaso nos a vota kontra. E no ta aftrekbaar mas. Señor Presidente, papiando di impuesto riba entrada, na dos ocasion a tende Minister di Finanzas bisa na radio cu lo bay baha impuesto riba entrada na 30%. Algun luna pasa el a bisa esey atrobe y siman pasa el a bisa cu entrante 1 di januari 2015 lo baha impuesto riba entrada na 30%. Pero te awe, 20 di october 2014, apenas dos luna prome cu 2015 drenta, señor Presidente, Staten no a ricibi ningun ontwerp riba bahamentu di impuesto riba entrada te na 30%. Gobierno por informa Staten ta den cua status e asunto aki ta? Den proyecto di ley ta propone pa añadi un inciso 5 nobo stipulando cu si gobierno kier amplia of limita e categorianan di aseguradonan y si por tende SVB. Por tende SVB. Ta kiesaki ta, señor Presidente? Huridicamente esakinan ta indica como un poder facultativo. Esta cu gobierno por laga di tende SVB tambe. Señor Presidente, mi ta bolbe yega na e pregunta. E fondonan di salubridat públiko ku ta wòrdu manehá dor di SVB, nan ta solvabel n'e momentonan aki, sí òf nò? Pasobra manera nan ke pasa e proyekto di lei aki pa repará, aparentemente por tende SVB. E ta bira un poder fakultativo. Pasobra nan por laga di tende SVB tambe. Señor Presidente, pa evitá desishonnan ménos bon pensá, nos frakshon ta proponé pa hasi esaki un outoridat imperativo. Esta ku gobièrnu mester tende SVB promé, en bes di kan nos ta proponé pa nan kambia esaki hasi el zal. Gobièrnu a amplia tambe den e pakete básiko e kuido den artíkulo 3.1, supstanshalmente ku kuater área. Nos ta aplaudí esaki, señor Presidente. Pero tòg nos ta konsiderá un deskriminashon ku un persona ku por ta paga míles di florin na prima te ku un máksimo di 10,000 no por haña ni bril ni kuido dental. Sinembargo personanan ku tin penshun di behes òf ta haña penshun si ta haña bril, kòntaklens i montura. Esaki ta korekto? Pregunta na gobièrnu. Kuido di djente ta pará den pakete básiko. Pero den e memoria van toelichting página 5 gobièrnu ta bisa ku ta un grupo selektá ta haña kuido dental, menor di edat, men òf onvermogenden, penshonadonan. Anto gobièrnu ta bisa esaki konfòrm dor de SVB vastgestelde richtlijnen. Esaki ta parse nos klóusulanan ku no ta kumpli ku eksigensianan di transparensia i rechtszekerheid. Señor Presidente, Gobièrnu mester a lo ménos bisa Staten ta kua ta e liñanan di maneho pa Staten por husga un ke otro. P'esei, señor Presidente, nos ke haña e SVB vastgestelde richtlijn pa nos por komprondé ta kiko Gobièrnu ta bisando nos ku ta bai sosodé den kuadro di e kambio di lei aki. Nos ke haña e liñanan di maneho ku Gobièrnu ta bai implementá den e kuadro aki p'e kuido di djente. Tambe, señor Presidente, Landsverordening Basisverzekering Ziektekosten, PB 2013/3, tin uitvoeringsbesluiten, esta, PB 2013/3, PB 2013/4, PB 2013/5. Aunke ku ta prerogativa di gobièrnu pa traha i publiká landsbesluiten, lo mi kier hasi pa un totale overzicht si gobièrnu tin e landsbesluitnan aki nobo kaba den draft i si Staten por haña esakinan. Señor Presidente, mi ta komprendé ku nan ta menshonando ku tin un par di landsbesluiten ku ta bai bini. Si nan tin nan den draft, por fabor, gobièrnu fasilitá nos e landsbesluitennan aki pa nos por tuma nota di nan. Señor Presidente, tambe gobièrnu ta bisa den notisi ku e seguro médiko básiko lo ser remplasá pa un Algemene Ziektekostenverzekering, AVZ, entrante un di yanüari 2016. E intenshon aki ke tur bai ta bálido? I kiko ta e diferenshanan prinsipal ku e aktual seguro médiko básiko? Dus, señor Presidente, si ta asina ku bèrdat ta bai bin un AVZ, nos ke sa si esaki ke tur bai ta bálido, esei lo wòrdu menshoná. I a wòrdu menshoná ku e seguro médiko básiko ta van korte tijdsduur. I nos ke sa mesora kiko ta bai ta e diferenshanan di seguro médiko básiko. Si ta nòmber ta bai kambia den e AVZ dor di kambia BVZ ta ser e AVZ, mi ta kere ta mesun lei malu ku nos tin nos dilanti aki, pueblo di Kòrsou ta bai haña den e próksimo aña. Señor Presidente, ku esaki, en todo kaso, frakshon di MFK atrabes di mi persona ta trese dilanti. Mi tin un par di pregunta. Ke ku bai mi ta keda ku e preokupashon kiko ta bai pasa ku e reunion públiko pasobra mi si ta kòrda ku ora e minister a puntra indulgensha pa skòrs e reunion el a bisa ku tin ku warda begroting wòrdu tratá promé ku e por kontestá. Anto ta p'esei mi preokupashon ta ken ta bai kontestá mi e preguntanan aki pasobra mi ke tende e minister responsabel ku salubridat públiko ku ta esun ku mester ta preokupá kon e kuido médiko ta wòrdu duná na un komunidat. Mi ke tende e kontestá mi. Mi ke tende e minister di finansas ku ta pasa medida skondí den e leinan sosial aki kontestá ami pasobra e tin un balanse finansiero ku e ke kuida pa despues nos tende ku tin surplus di 120.9 miyon florin komo saldo positivo di aña 2013, logá ta for di saku di pueblo, esaki a wòrdu saká a kosta di kuido médiko. Señor Presidente, nos ta keda te aki.